Kirain ini subtitlenya udah. Iya. Bentar ya. Wait. I don't know what's happened. Hold on. Aku kira orang ngetok studio aku. Suaranya so real. Karena it was a game. It was a game. Guys, soalnya pintuku tuh di samping sebelah kiri, guys. Pintuku di sebelah kiri, guys. Terus di headsetnya tuh kedengaran suara. Aduh, malu banget. Kegocek game. Iya kan, real banget kan kalau di headset kan. Oke. Aduh. Ih. Aduh. Waktu sewa lu udah pada habis. Oke. Kayaknya aku. Oh, jadi kamu nggak sendiri di rumah? Nggak dong. Aku ada adekku. Cuma kadang tuh dia suka kayak ketok, Kak. Mau mie nggak? Kak, aku mau makan. Kak, aku mau nyemil gitu. Ada adikku yang cewek di sini. Jadi kadang suka ngetok. Kenalin adiknya pun gak malah. Masih sangat muda. Baru lulus. Baru lulus sekolah. Masih sangat muda, jangan deh. Serem. Ih. Nyopi udah tua belum lulus semua. Nah, dia alien, beda. Adik kamu yang pindah Oshi? Bukan, beda. Yang pindah Oshi itu laki-laki, yang ini perempuan. Dikatakan salah juga tidak benar.